Kemarin ya utang di warung udah banyak. Nih gara-gara jadi hansip berhenti narik bajai. Narik bajai nggak semua, nggak bajai rusak, duit gua bures. Tuh. Bahkan bayar utang ojek. Bangkit, Pok. Lah bukannya bangkit. Lah. Itu mau kemana tuh kaget amat? Yang udah tua sama Mali, orang tua mah adanya ketakutan, Be Mali. Dia kemana aja Rati? Nggak ingat sama gua ya. Ilah, ilah, ilah pakai melas. Makanya bang, orang mah udah tua mikir, kita udah rumasa, udah tua, udah penyakitnya juga diobatin, rokok juga dibeli, nyari nggak bisa. Mikir pakai otak bang. Pantes si Mali sampai lupa sama bininya, sampai lupa sama mertuanya. Gua dianggap apa ya? Itu abang nyanyi lagu apa itu yang begitu bang? Lagu bapak lu. Itu enak juga lagu apa, dangdut bang? Lagu melas kunyuk. Lagi sakit digodain baik. Bukan digodain, nyanyinya romannya pakai sedih prihatin. Gue pulang kemari, lo jangan punya unek-unek hati di dalam, biar gue makan 2-3 hari juga ya, supaya senang lo ngurusin gue. Kalinya begitu lagu tirnya bang. Ya. Ada aja yang diomong. Lagi dulu bang, pakai begitu lagu tilir, zaman lagi saya masih muda mah. Iya, tak sekarang malah udah peot. Udah peot ngomong-ngomong ini si Mali bener nggak punya perasaan nih bang. Nah, ada kura-kura ninja. Pergi aja. Pergi, gua lu jangan takut-takutin ya. Gua lagi kurang sehat, ada aja gangguannya ya. Bang, usir kayak bang, mana kita lagi bingung begini bagaimana sih bang? Lo kalau minta-minta aja, jangan goda-godain gua aja gua ya. Gua lagi kurang sehat badan. Macam-macam lu. Pergi sana lu. Bang, lah orang si Mali. Mali. La ilaha illallah. Mali. Gua ngira baru kenal. Duduk, duduk. Lu dari mana lu? Ini lagu apa lu Mali? La ilah. Lagu Geboy. Ya. Lah hansip. Pulang pakai celana kolor doang kayak orang kalah main. Bagus gua masih pakai celana. Lah telanjang apa? Seragam anjing bisa. Lebih main bola Mali. Badminton. Nggak sari-sarinya, kapan lo jadi ansip? Ngapa jadi begini lo? Hah? Gua dengar jadi ansip berhenti. Ngapa emangnya? Kalau berhenti? Wah, lo marah. Nyegah, gua mertua lo Mali. Gua pengen. Udah bekas kan? Ikutin lo supaya gua diangkat jadi ansip. Buset! Udah mau mati besok jadi ansip. Kalau lo jadi pegawai, gue jadi pegawai, jadi kerjaan tuh sama-sama, rezeki sama-sama. Ada sedikit, dua dikali dikit jadi gumpal itu duit. Jadi ketahuan. Kudengar narik bajai, bajai orang dikejar rusak, nyusahin orang-orang. Dia punya otak lu Mali. Ya, ya, Udah pulang capek-capek. Ilah, ini kita lagi mepet masih sempet makan. Kaget, kaget makan. Nah, dari aur-auran jadi mubazir. Pantesin bang, si Omas kagak betah sama dia apa yang ditinggal bini ya. Oh gini begini kelakuan lu. Gua nih ya resep dokter tuh, abang tuh boleh ditebus tuh duit. Kagak ngarepin lu gua duit terus tadi gua tungguin. Dapat duit berapa lu? Supaya ngurusin gua jangan sampai almarhum. Lu kagak punya otak. Otak jangan taruh di dengkul, Mali. Jalanin otak bagaimana terakhir pada sehat walafiat orang semua di rumah kita. Otak jalan bagaimana jalannya otak? Masa otak jalan kuno? Kali otak kayak rayap ya. Gua minta 1 jam, 2 jam ini jangan ada yang bicara keras. Kalau pengen hidup lama. Lah, sebabnya apa? Lalu emang jadi melekat mali? So. Eh, lu bagaimana ini usaha gua boro-boro segala yang lain ya, utang di warung udah banyak nih gara-gara jadi arsip berhenti narik bajai. Narik bajai nggak semegah, bajai rusak, duit gua bures. Tuh. Bahkan bayar utang ojek. Bangkit, Pok. Lah, bukannya bangkit. Wah. Itu mau kemana tuh kaget amat? Yang udah tua sama Mali, orang tua mah adanya ketakutan, be Mali. Mana kayak gua? Gua tahu nih, Pok. Apa? Mana kayak gua urusin? Sekarang gua ngarepin dari mana lagi kalau bukan dari lu? Lu kan muda. Usaha kan bisa, Pok. Gua kan masih muda, masih laku sama orang. Lah taruhnya lah kan gua mau kepen, gua mau ngobrol. Ya dagang gado-gado kayak cecek beli kacang kagak beli. Eh, lu sembarang aja nggak dagang gado-gado nggak pakai modal. Emang nggak pakai cecek, kacang tanah, kacang panjang. Lah kan mesti dibeli. Orang cecek banyak di pohon. Lah cecek, lah kalau kacang panjang. Di pohon kita. Di pohon siapa kan petik aja nggak bisa. Iya. Nempanin gua bakal dari boleh nyolong. Nggak Nih. urup. Supaya bapak tahu, Heeh. saya berhenti jadi ansip. Lah coba udah berhenti lagi aja. Juga kepengen gue datang ke kelurahan. Soalnya apa? Masalahnya bagaimana nggak jadi berhenti? Saya datang ke kelurahan telat. Saya ada urusan. Wah, ilo itu RT bolot ngomelnya. Lu ansip apa lu? Hah? Nggak bisa jaga diri. Bukan ansip, berhenti lu. Lu ngomelin siapa? Cadangan maksud saya begitu, Pak. Ngomel ada cadangannya. Kabinet. Kabinet. Nih, ukuran kecepatan film, ukuran kecepatan film, RT, ukurannya, RT, ukuran kecepatan film. Nih. RT. Kejam, kejam, RT, kejam dan sewenang-wenang, RT. kejam. Iya. Apa? Ini Pak lagi kan ini. Apa ini kerjain? Ya daripada nganggur Pak ini Pak. Daripada nganggur bukan itu yang dipikirin. Ya neken akte nggak ada akte. Belum ada akte. Neken akte kelurahan lu boleh neken sama belum tahu. Itu kan memang tugas saya. Ada apa? Jangan mikirin TTS, yang dipikirin ini kelurahan kita. Hansip kita. Masa kan begini terus? Kalau nggak ada hansip gimana mau aman? Saya rasa mengenai soal PBB Pak, ya udah masuk 65% lah. Hansip bukan PBB, hansip. Jadi warga kita itu sudah mengerti. Jadi mengenai soal PBB, menurut kita kan habis bulan yang itu, yang lain. Iya, kalau PBB memang udah rapi kelihatannya, sedikit lagi juga selesai. Tapi ini hansip keamanan kita. Iya, saya jalan Pak tiap hari Fred. Keamanan, jalan. Kalau hari Minggu kan privat, tuh saya jalan, saya keliling, tuh saya minta namanya, ya ada juga yang mengasih gitu, ada Pak. Iya, kalau itu tugas Pak RT, tapi ini yang saya tanyakan ini hansip. Nih si Mali, bagaimana si Mali? Ini ada Pak, yang saya perlu usul Pak. Ini kita adalah di sini kena dikit lagi menghadapi pemilu Pak. Ini mengenai hansip bagaimana Pak nih kita? Itu tadi saya tanya begitu. Yang saya tanya itu tadi. Hansip kita. Iya, saya tanya hansip kita. Saya juga mau nanya itu tadi. Wah, si Mali Pak kan minta berhenti Pak. Nah ini, bagaimana dia? Betul-betul Jadi dia berhenti? udah berkali-kali minta berhenti. Ini enggak, pertama dia udah berhenti, masuk lagi, berhenti lagi, sampai menjadi supir bajai dia. Iya, iya. Akhirnya dia masuk lagi. Sekarang sudah minta berhenti lagi. Kita Pak, kalau ini caranya jadi kita juga kecewa Pak. Makanya. Jadi antara Mali itu mundur maju, kita dipermainkan Pak. Nah, Bagaimana, Dok? jadi persoalan ini kalau memang betul-betul dia mau berhenti, nah Pak RT ini segera cari gantinya. Saya Pak begini Pak, mengenai persoalan ini kita harus bisa cepat-cepat mencari gantinya Pak. Iya Mas, sama itu tadi. Iya itu begitu tadi. Dicari gantinya, kira-kira Pak Bolot nih ada gak yang percaya? Ah ini Pak, nanti saya ini. Ada Pak. Ada Pak. Ada. Ya ada Ada tapi jangan kencang-kencang soh. Dia udah berkali-kali datang ke rumah saya, minta permohonan supaya dia diberi pekerjaan lah di desa kita ini. Ada kenalannya Pak RT ada? Siapa? Yang kira-kira dia percaya gitu Pak RT udah kenal sama orangnya itu. Dia sudah berkali-kali Pak datang ke rumah saya. Ya sampai tadi malam juga datang juga. Oh, maksudnya mau pengen jadi hansip? Tadi malam Pak datang. Iya. Pengen jadi hansip. Dia ya pokoknya diberi pekerjaan di desa ini, nyapu-nyapu apa aja mau. Memang orangnya rajin. Iya, jadi pengen jadi hansip kali. Jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya rasa Pak, dia boleh bisa kita percaya. Pak. Oh, bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Nah, ini Pak. Masuk, Bang. Tak kalau saya kaget bener nih. Masuk, masuk, masuk. Duduk, duduk. Ini saya kira apa ada.